Wiersz Janusza Kopcia z Chicago, internetowa telewizja Południe. Zaduszki. Mrugają świece smutkiem, wosk kapie łzą niczyją. Pochyliły groby chryzantemy, na grobach duchy się śmieją. W czerni idą przedwcześnie zmarli, niosą wspomnienie ziemskiego bytu. Dzwonią im dzwony kościelne, oni śpiewają pieśni śmierci. Wiatr strąca rude liście, one tańczą duszą radośnie. Otulą z ziębłe szkielety, przystroją wieńcem ubogie groby. Kroczą wśród mogił zamyślony, ściskam dłonie umarłym. Nalewam whisky do kieliszków, zapalam nagrobną lampkę. Widzę dusze w płomieniu świec, stoją posępne w bezruchu, anioły rozdają czarne szale, baletnicą ostatniego tańca śmierci. Epitafia, smutniejsze od żałoby, zdają się krzyczeć grozą. Śmierć w czerni rozdaje krzyże, liczą godziny ziemskiego mozołu. Trwaj smutny festiwalu bogiń, niech świece opłakują zmarłych. Dla nich wystarczy kwiat z bibuły i stara pieśń Ave Maria. Śpiewaj cmentarzu duszom, one weszły w królestwo Twoje. Może nie chciały dalekiego nieba i tu zasnęły życiem zmęczone. To jest mój autorski wiersz. Normandia ku czci pamięci. Spotkałam inny świat na normandzkich polach, ustawione krzyże pamięci. Zbroczona krwistym kolorem czerwieni ziemia, oblana łuną ognia. Złowrogi, odległy świat wspomnień góruje nad wzgórzami. Wśród urwisk i klifów, na formacjach skalnych Portes i Agule, tułacze cienie krążą wśród cmentarzysk poległych. Kamienne koce na francuskiej ziemi pokrywają zimno przyszywające wątło tlące się w okopach życia po śmierci ich ciała ku pamięci, której spisała historia wojny. Drewniane krzyże mijamy wskazują nam mapę tragedii na żywych, wrażliwych ludzkich sumieniach. Powołują ducha pamięci, tchnąwszy weń nadzieję pojednania. Na moście pomniku nalotów wyryte piętna łez walczących. Dopóki ponad wrogiem tworzymy siłę w jedności za wolność. Pont de Normandia strzec będzie pomostu zwycięstwa i niech echem na tafli wody, przestrogą dla wszystkich żyjących, będą spadające bomby jak meteory na ziemi ludzi północy. Do czasów wojny przywołując inne, jakże różne od dzisiejszego światy, ulegając słabościom jednej chwili, czuwamy w ofiarnej modlitwie, w upuście żałoby wołając ku sercom post hominum memoriam Francio. Dziękuję.